Me oleme nüüd mõnda aega kirjeldanud üldisi teadmisi. Edasi läheme aga kahe Antalise poolt välja töötatud tööriista tutvustamise juurde. Ja need mõlemad on loodud Antalises koostöös erialaspetsialistidega ja need hõlbustavad keskkonnasõbralike toodete valimist meie sortimendist. Ja nendeks on siis rohelise kaardi tööriist ehk Green Card, mis annab teile põhjalikku teavet pakenditoodete keskkonnaomaduste kohta. Ja teine on Green Star System. See aitab teil hinnata erinevate toodete näitajate konkreetse keskkonnakriteeriumi alusel. Et meie rohelise kaardi ja Green Star Systemi abimaterjalide leiate meie veebipoes valitud toodete juures ja need täienevad pidevalt. Roheline kaart on siis Antalise veebipoes saadaolevate toodete infodokument, mis sisaldab toote kohta põhjalikku keskkonnateavet. Ja see võimaldab siis klientidel teha teadlikumaid valikuid. Roheline kaart on välja töötatud koostöös väliste ekspertidega, kes on oma ala spetsialistid nii õigusloomes kui ka keskkonnakaitses. Ja see sisaldab 11 erinevat keskkonnakriteeriumi, mis omakorda põhinevad 4 peamisel sellisel jätkusuutlikkuse väljakutsel, millega meie kliendid silmitsi seisavad. Ja nüüd sellel slaidil näetegi vaadet, mis Antalise veebipoes toote rohelisel kaardil näha on. Ja näha olevatest teguritest esimene on siis reostuse vältimine. Ja REACH määrus nõuab kõikide Euroopas kasutatavate keemiliste ainete määratlemist ning registreerimist. Et iga aine, mille kasutamine ei ole keelatud või piiratud, on lubatud. Järgmiseks näha ressursside kestlik kasutamine ja seal on välja toodud protsent esmase biopõhise materjali kaalusta ehk siis protsent PIR ehk post-industrial recycled ja protsent PCR ehk siis post-consumer recycled ehk siis ümbertöödeldud materjali kaalusta ja ka info toote korduvkasutatavuse kohta. Järgmises sektsioonis on mõju kliimamuutustele ja selle all on näha toote süsiniku jalajälg ehk info siis kasvuhoonegaaside heite kohta. Ja viimaseks elurikkuse säilitamine ehk seal on siis näha erinev sertifitseerituse informatsioon. Ja lisaks leiab roheliselt kaardilt ka muud keskkonnalist infot kuni tootmiskohani välja. Ja see teave vastab ka PPWR-i poolt seatud erinevatele mõõdikutele, mida ettevõtted siis peavad koguma ja jälgima. Ehk Green Cardi abil saavad kliendid valida pakenditooteid erinevate keskkonnakriteeriumide alusel. Ja varem öeldud ei ole lihtsalt vastust sellele küsimusele, et milline on keskkonnasõbralik pakend. Ja seda mõjutavad paljud tegurid. Green Card aitabki teil saada ülevaadet erinevatest teguritest konkreetse toote puhul. Lisaks oleme Antalises välja töötanud toote keskkonnamõjude hindamise süsteemi Green Star System. Et see aitab siis klientidel teha pakkematerjalide ostmisel keskkonnasõbralikuma ostuotsuse. Ja selle hindamissüsteemi abil saavad kliendid lihtsalt samalaadsete toodete keskkonnasõbralikkust võrrelda. Green Star süsteemi klassifikatsioon põhineb ringmajandusmudeli 4 kriteeriumil, mida tuntakse inglise keeles siis 4 R-i nime all ja mis on seotud ohutuse, tooraine, hankimise ja toote kasutusea lõpuga.
ja hiljem vaatame, et kui tootel on rohkem tärne, siis on ta ka keskkonnasõbralikum toode, aga et need 4 R-i tulenevad inglisekeelsetest sõnadest reduce, reuse, recycle, recover. Ehk siis reduce tähendab eesti keeles vähenda, reuse, võta ringlusse sedasama materjali, recycle, et materjal on taaskasutatav ja recover on materjal, mis taastub. Ja siit siis on näha, et on tooteid, mis võivad Green Star süsteemi tööriistas saada rohkem või vähem tähti, aga võib ka juhtuda, et mõni täht tuginedes nendele kaartidele, mida River juba tutvustas, jäävad ka mõnest kriteeriumist ilma, et seda võivad mõjutada siis 2 tegurit. Üks on ohutus ja teine on keskkonnasõbralike omaduste puudumine. Ohutus tähendab seda, et kui toode sisaldab väga ohtlikke aineid, siis see mõjutab tema tähtede hulka ja siin sellisel juhul üldiselt tähtede hulk on madalam. Ja keskkonnasõbralike omaduste puudumine võib tähendada seda, et kui toode ei ole ümbertöödeldav ja sisaldab näiteks biotoorainel põhinevaid või ümbertöödeldud tooret vähem kui 25% kogu toormest, sellisel juhul ei saa ka anda hinnangut. Aga et seda keerulist juttu natuke inimlikumalt kirjeldada, siis paberteibis on vähem keskkonda mõjutavaid komponente ja sellest tulenevalt on sellisel tootel tähtede arv suurem võrreldes teibiga, mis on põhimõtteliselt plastibaasil valmistatud. Selline tähtede süsteem on ainus siin vähemalt Antalise sellisel turgudel, kus me tegutseme ja selle asja eesmärk on siis just nende erinevate keskkonnakriteeriumite alusel hõlbustada valikute tegemist ja kui tunnete, et vajate täiendavat abi keskkonnasõbralike toodete leidmisel, siis võite julgesti pöörduda juba meie poole.